Thank you. Please, can I see the list of your rooms? These are the rooms category: Senate, Royal Suite, Love Suite, Presidential Suite. Okay, let me have the presidential suite. Have it. So, for the all the money they give you, na ID card you go dey give us. Na ID card we wanted that o. Abeg, we no need ID card o. Brother, take it easy. I said I will take you to places. Huh? It's not ID card. It's not ID card, it's the key to the room. Key to the room. Key to the room. Hey, this one na go for person. Hey, love, I go tell you too much o, too much. Na this one be the key. Okay, you know say, if we go now, the room money wey we pay, I need to get somebody wey go do me well well. He can do me well well. You know that? Let's go, let's go, brother. See, yeah, me, I just tell you, I need somebody wey go do me well well. You know say, I dey put man, my leg up, so somebody need to do me something for that room o. Take it easy, brother. When you think of hospitality industry, think of Lofab Hotels. At Lofab Hotels, we have for you 204 rooms of all kinds, ranging from royal suites, presidential suite, senate room, and love suites. Check out our halls for all kinds of events, restaurant, bar, and swimming pool side for parties of all. And our ladies' night comes up every Thursdays, and live band on Wednesdays and Fridays. Saturdays and Sunday, we have DJs that will blow off your mind, so get ready for that. We have gym that can keep you fit, 24 hours electricity, 100% security guarantee, cyber cafe, and a whole lot more. Lofab Hotels is located at Effurun Osubi Road, Osubi, Delta State. For more info, call 08036 318 804 or 0806 414 6788 and 07056 459375. Lofab Hotels, home away from homes. No say, na me, na this mumu go try use light block for. I no want block. I go kill am. Kill am here, kill am here. You owe me. Na one person go call me mugu. When I don become contractor for the past 44 years. Na the look at that work o. Na this stupid boy. He know me well well. People say blocks wey no good. I dey build, e dey fall. I dey build, e dey fall. I dey build, e dey fall. I dey build. Nonsense. Eh? So use light block for me. If I go there, go kill am anyhow. Make sure say I kill am. Na me dey shit. Go sell, no sell block, dislocate all my house, all the house. Contractor na. Na only work o. No frustrate me my future o. So na today, me go kill this man throw away. Na me you come dey cause useless block for. Hey! Transformation conspiracy. Na dey happen so. Wetin dey happen? Wetin dey happen? No, now they come say, wetin dey happen? Can you imagine o? You know say I be contractor. Now I take dey hold myself for wetin I go do. And my grandfather do contractor work for 25 years before he die. Me now, no wan make e kill me. I come dey use my brain, dey do am with brain o. Now I go go buy blocks from one useless boy. When I buy block for, I buy the block, I dey build, e dey fall. I dey build, e dey fall. I dey build, e dey fall. Sotey e fight eight workers. And I say quiet, dey leave my house, dey go. As a gentleman. The one come pay me. He go one dey train for many years, 15 years. I mean, yes, 15 years. Now dey train big one. I wan add 1 year general before. 15 years now dey train big go. Now the two big goes come cause me dey come visit their oga for site o. As they come, block fall, press wall, e die flat because the block dey no strong. The other big one na wan come rescue the one wey fall. Me I wan rescue too, na God save me too. Na door fall, press big o, big o die. Now imagine, now I dey go there, I dey go kill the person wey sell the block for me. I wan kill am o. I no get time for nonsense o. No worry, I go show you where you for go get better good blocks. So where the place where you wan carry me go so? Igbunu Dynamic Block Industry. Igbunu Dynamic Block Industry. Yes. See, if you carry me go that place, I come buy block finish, block come dey maltreat me. To God, eh? I will just kill myself. No worry, we dey go. If you reach there, you go know say the place na correct. You dey carry me go where you trust, na you dey hurry. Yes. Okay, we dey go. No, we dey go now. To err is human, and to forgive is harmattan. If I go there, say you fuck up, eh? I go just kill you now. Go to there, eh? If you carry me reach that place. Ah, no worry, I'll carry you. If you carry me reach there. No worry. Let me tell you so. Yeah, you are a fool. No worry. Make I reach there first. No dey hold me, I be your mate. Okay, okay, because of block. Okay, no worry. Me, eh? As I dey here so, no person no go make me blow. No worry, put your temperature down. Na e be this, Igbunu Dynamic Block Industry. Wow. This na heavy Igbunu. Look at this. See everywhere. See blocks. See blocks so. Hey! Na so the place be. Na here I go buy my block o. Hey, yo, yo, yo. Hey, na here I go buy my, see o. Very fine. Shoo, shoo. Shoo. Hey. Thank God I don discover this place. Shoo. No, hey, this place fine o. Hi. Correct. No problem. Oh, yeah, yeah. Make una come give me plenty blocks. Make I no waste my time. Where the people? Where these people wey dey buy? Let me buy immediately. Yeah, this one na true story, yeah. When it comes to manufacturing of blocks, only one name stands out. Igbunu Dynamic Block Industries. At Igbunu Dynamic Block Industries, we are builders, civil engineering contractors, block manufacturers, importers, exporters, and general suppliers. At Igbunu Dynamic Block Industries, we don't only manufacture blocks, we also send them directly to your doorstep as we have reliable trucks to convey your blocks. Our equipment and facilities are up to date and meet up to today's trend in block manufacturing. We have Resco meters, vibratory machines, concrete meters, and many more. Seeing is believing. Come to our main office today, number 2, New Ugolo Layout, along Effurun Urerepe Road, Ugolo, or call 0803 336 2093, 0803 336 2093. Igbunu Dynamic Block Industries. Indeed, we are dynamic. Hey! Igbunu Dynamic Block Industry, you just, eh? Na you be baba o. The contract of Pololo be one, too true. Na la lo. You just, eh? I wan work here. Make I know how far the business be. Let us go. Hey, yo, man. Na me be Jumbo. Nobody go fit break my heart o, because my heart na kpomo. Jumbo na mumu, oh, eh. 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 If I be mumu, eh, eh, why you dey another? Eh, keep am a secret, oh, eh. Me dem no go thief am, eh. Jumbo na mumu, oh, eh. Jumbo na mumu, oh, eh. Make I tell you something, oh, eh, na when I no well, oh, eh, no well o. If you dey flex, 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 omo remember to invest o. If you dey chop, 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 chop o, make you try to invest o. Jumbo na mumu o, eh. Jumbo na mumu o, eh. Jumbo na mumu o, eh. If I be mumu, eh, eh, why you dey analyze? Eh, keep my secret o, eh. This one na correct gift for my Jumbo. Open the gift now, ma see am now. Why you come happy pass me wey get gift? Calm down. Abeg open this thing, jare. Your eye dey shook. Open this thing, ma see. Hold on, hold on. Open am na. Ah, you sef, your own thing at times. Give me this thing, open. Ah. I dey see your mind dey vex. Na every time you dey play. Na time for seriousness be this. Do na. Yes, na. Ah, ah. You, na wow. Fast. You dey be me like person wey be say if I open this thing, you fit carry am run. E be like say you no, you dey do like say you no get hand. Make I help you. Comot hand na, make I know wetin I dey do. This one sef dey important. Wetin you dey do so? Just remove am. Comot hand. Ah! Which kind concert be this one? Leave oyibo. Okay, you wan form another breast. No go there. Abeg, do fast. No go there. Ooh, my blood dey hot. Do am in a slow motion. Oh! Wetin come be this one na? Hey! Wait o, wait o. Na wetin come long like this na? No. Turning stick. My gift lost. This one no be my gift. Na my own. No. Find am well, another one dey inside. See am. E never come dey open na. Oh. Nonsense. So you go tell say, see am, see am. Ah, ah, eh, eh. Wetin come be your own now? Your own, your guy. E fit buy you even, My guy no fit buy turning garri. You dey hear? See your life. After you go tell me say Jumbo better pass my Uche. See am. You go see wetin my Uche go buy come for me. My gift, my gift lost. You lost. You look for am well. Why you come dey laugh? After you go talk say Jumbo better pass Uche. Why you come dey laugh now? You go see wetin my Uche go buy come for me. Yeah, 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 yeah. Your Uche. Carry this thing comot for my face, abeg. You dey do am slow slow. I think say na better thing you wan even carry come outside. Hey, Madam Chop no pay. My friend, my friend. Madam Chop no pay. My friend, my friend. How you dey now? I dey o. How market? Your face dey fine o. Na so, na so. This your shop na wow. You don better pass as e dey before. Na so, na God o. Na God. Your face come dey shine. Na so we see am, my sister. My sister. You throway me. Hey, why you go talk, my friend? Why I go throway you? I no throway you. You say you throway me o. I no fit. You no know as Lagos be. Na so she. Though. Yeah, I hear you. E get one small problem wey carry me come. You see this small obokun? Ẹja ńlá. Na we dey call am for Yoruba. That day na so I dey go market o. Now I come see am, e hold paper for hand. Begin dey waka, dey ask people say e dey go so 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 place, don ask tire. When I come buy market finish, na I come look am, I come say, okay, make I help am. You know say good Samaritan, na him me I be. Na so. So I come put am for house. But when I come put am for house, I find out something. Come make I tell you. My friend. Hey. Na fire. They dey call am fire. Ah, no wonder, no wonder. I don see am, no wonder. I go wan make you help am for me. Eh? E so make e just dey for house, no dey do anything for morning till night. Eh? I come say make I carry am come say abeg, at least make e dey help you dey do small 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 work. If month end, at all at all na im bad o. Na so. Eh. E good sha, you know say me dey find sales boy sef. Okay. So I go just employ am. Hey, Jesu o ṣeun, thank you Jesus. So when e go start? Make e come start tomorrow. Tomorrow morning, come start. Shey you sabi hard work o? Hard work? Hard work? Go sabi do serve my customer, make dem happy, do everything. Which kind hard work? Abeg, make you shut up, abeg. Shut up, abeg. No be that one carry come. Tomorrow morning, not late o. Tomorrow morning. Eh, make you give me something. Make I shank. Eh, no worry. Jambu na mumu, oh, eh. Jambu na mumu, oh, eh. If I be mumu, eh, eh, why you dey another? Eh, keep on my secret, oh, eh. But I no Hello. Ah, báwo ni ọ̀rẹ́ mi? How you dey? I just wan make you know say I go come collect one of those lace today o. I get one party where I go go, and I go want one of the lace. But before that time I go come, I go like to do one. I go like to do one o. Yes, I go do one before I go come. Yes. O ṣé gan, ṣùgbọ́n thank you very much. God bless you. I will call you later. Ó dàbọ̀ o. Ọ̀rẹ́ mi gidi. Hey, Jambu. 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 Rí ẹ yìí. Ó wá ló ṣì ń sìn. What is this stupid for now? Na the waist wey be say yesterday night wey you do, the waist never see enter position o. For yesterday night, you no allow me rest for night. You wake me, you wake me, I wake. You come tell me say make I go, I go, I do the waist. Abeg, I don tire. No kill me o, no kill me. Ehen, you see as you dey like this? I wan make you just dey like this throughout today o. Throughout today, this wrapper wey you tie no go comot for your waist. You dey hear wetin I dey tell you so? No be so after you go talk say you wan wear boxers or you wan wear trouser, I go nearly kill you. Màá fọwọ́ yìí, màá fi pa ẹ́. I will kill you today if you try am. O ti gbọ́? Well, but excuse me, I fit talk? Talk wetin you wan talk. The waist wey you do never enter position o. Yesterday night you no allow me rest. I come dey do. Now you say make I go. You want another one again? You go go baff. You go do. You go go toilet. You go do. You go go shop, wash up. You go do. You wan go collect cloth for your friend hand again. You wan do. You go kill me o. You go kill me. The waist dey pain me. Yeah, go sit down. Move, come, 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 make you go back abeg. Where you dey go? Come on, go inside house. I no tell you say I dey go tailor place. Go position where I dey come. I fit die one day o. Dey go, dey go, dey go, abeg, make I see better thing. Hey God. How? Una see me see trouble. See person wey I dey help for Lagos. Shey he dey pay house rent? You no dey pay house rent o. The house rent so na be this one, na you go dey do. Na be the house rent wey you go dey pay. I dey come. Okay, Jumbo. I dey tell you say I no fit satisfy my wife go. No be my wife o. Na since I come Lagos, na she put me for house, come dey manage me o. She wan kill me throway for night o. We need now. Wayo! I go give am for one secret. I go give am for Boran Tachi. I go take am for twice a day. If I take am for Boran Tachi, ha! From 8 o'clock to 12 midnight, I dey finish am for the woman. Wallahi. Ibrahim. Wallahi, I go finish am for this woman. Yeah. No be dey tell me so. You are a suspectful friend. No be dey tell me. From 8 o'clock to 12. No be dey tell me. But Ibrahim, think am o. Eh? You know say when I come dey, every night you go dey worry me, dey worry me, dey do me, eh? Eh? You dey work. You no get am for problem. Excuse me, Ibrahim. You don do am before? No be I dey tell promise. As I give am for 8 o'clock to 12 midnight, the next day I go give am for good food. I go give take am for your yeah. 8 to 12. 8 to 12. You go keep person for wait. Na be say this Lagos, I go enjoy am. Oh, wale, wale. I come dey fear. Wale, Jambulu. I don talk am say na here you go dey. I don talk am say na here I go take see you. Ibrahim, abi wetin dey call your name? Wetin go make you dey carry? Hey, abeg make you no show me that your teeth, abeg. Wetin go make you dey carry my husband Jumbo dey waka all over the place? Kai, I no carry am for Jumbo. I no carry am for Jumbo. Na Jumbo I follow am for make come for this place. Shut up, abeg. I don warn you. Make you take your time o. Make you no dey carry my Jumbo come drink again o. You wey no get sense. When you reach for action, nothing wey you go fit do. You wan talk? Hey, make you shut up. Hey, shut up your mouth. Make I hear better thing. Ehen. I just wan warn you for the last time o. The last time wey Jesus create now dey take dey warn you. Any day wey you go carry Jumbo dey waka all over the place, wetin I go do for you? Hey, Jumbo, I no dey drink. Jumbo, I just look for the drink. Okay. Shey, smell Jumbo mouth koi. Smell Jumbo mouth koi. I dey tell you truth. Smell Jumbo mouth koi. I don hear. Ibrahim, I dey warn you for the last time. I dey warn you, if not, if I take this my bum bum, I fit take am kill you. Lay, wallahi, wallahi, I no go try am. Oya, make you get up. You dey make me fear. I say get up, make you comot for here, abeg. Sorry. Hey, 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 pass like this. Nothing wey you sabi pass every day, make you dey drink. Ode. I don tell you o. I no go try am again. I don tell you o. I no go try am again. Kai! Jumbo, I don die. Jumbo, I don get for burial. Kai, Jumbo, I no take for granted. This woman, I don kill Jumbo. Ah, I go drink am for Jumbo drink. Huh? Next week, I go call. Ah, I no go go for Jumbo house again. I no go go for Jumbo house again. Jumbo, happy dying. Hey, see question wey you dey ask me. I don tell you before say okporo no be ogun eye, big girl no be face cap. If na the way eye big reach, na you ma be wan see. Na frog okoro na for see back. Jumbo! Oh, madam, welcome. What are you doing? At the toilet. Jumbo, from today go, from today, you hear me, you hear me so? From today, no ever attend to any of my customer again for this place. You dey hear me? Because your complaint don too much for my body. I no wan hear your complaint for my body again. If next time when I hear am, if I hear am again for your body, I go sack you. You see am? You dey hear me so? Jumbo! Okay. Chai! This man go keep person o. This woman, ah, if like this my mother don craze before. You see me dey clean somewhere, you say, "What are you doing?" No, what are you doing? At the toilet. Say, "Ah, Jumbo, Jumbo, from today go." Na why, hey, yeye customer wey you dey get. Na better customer you dey get. All your customer wey be say some of them na cripple. You just make remember here. Yeye customer, yeye madam. Madam chop no pay, madam this thing. I'm a man, I'm not a boy. No be say because I dey work for you. I can do like this now, do like this now, do like this now. You born anyhow. Forget it. Hey, madam, oh. Madam, I dey come. Na well I no well o. Jumbo no be mumu o. If Jumbo no even get sense, why you no give Jumbo Nokia phone to swallow me? You know say I don swallow SIM card once. Dem dey worry you. I don tire. Dem dey worry you. I don tire. Come and enter inside for me. Hey, God. You say you don do wetin? I don tire. You don tire. 8 times 8, 8 o. The 8 no be. You just dey start. You just start. Oya. I don tire na, abeg. Abeg, le n ṣe ere ni. Why make you enter inside for me dey tell me nonsense say you don tire? Wetin you do wey you don tire? No be only 8 you don do. Enter, abeg. Hi. Enter for me, abeg. You call it 8. I don tire, I don tire. I don dey go. I don dey go, I don dey go. You go, I don go there. Kill me for here. Instead of you to kill me for here, tell me you kill me for here. I no go go inside o. It's fearful to go in. It's fearful. It's risky to go in o. I don tire. Enter inside now, dey tell you so. I don tire. I don tire. Neighbor, come rescue me. Neighbors, neighbors, oh. Neighbors, come. I don tire. I don tire. I go die for your hand o. Please, make I come o. Make in dying mood o. I'm in dying mood. I don tire, I go die o. Neighbor go miss me for the area o. She wan kill me with do do me do you. I don tire. Don talk finish. Oh yeah, go inside. Make you go inside for me. If you no enter this time, eh, I go show you wetin make dem dey call me, eh? Titi like you around the street. You dey wetin I tell you? Oh yeah, enter. Go inside. Go inside. Neighbor, go inside. If I no come back, make you know say I don come back. If I no come back. Go inside, abeg. What side dey irritate person? Dada, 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 dada. Orí ẹ yí. Not that for me, abeg. Hey, make you move. Abeg, oh, abeg, abeg, abeg. Na me be Jambo. Nobody go fit break my heart o, because my heart na kpomo. Jambo na mumu, oh, eh. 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 If I be mumu, eh, eh, why you dey another? Eh, keep am a secret, oh, eh. Me dem no go thief am, eh. Jambo na mumu, oh, eh. Jambo na mumu, oh, eh. Make I tell you something, oh, eh, na when I, na when, oh, eh, no dey my brain, oh, eh, I no be your Hey! Ibrahim! Ah! Ibrahim! Ah! Ibrahim! Ibrahim! Jambo! Na where you dey come from? I say na where you dey come from? Eh? Na where you dey come from? Na where you dey come from? Hey! Hey! They wan rape me o! They wan rape me! Shut up! Who dey rape you? Who dey rape you? Dey go. They wan rape me o! Jambo na mumu, oh, eh. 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 If I be mumu, eh, eh, why you dey another? Yeah, the meat, you never chop the one wey dey that side though. The food go sweet, oh. The food go sweet. They cook the rice. Boil am. You know when you go begin dey chop for this house? Na when you begin dey do like other men dem dey do. If dem dey say make men come outside, make men come outside, you say you go bounce follow them. Abi? You go bounce follow them, the men. When you lazy pass anything, you no know say you lazy. Only eight wey you do. Now you say you don tire, you don tire. Orí ẹ yí. Let me tell you, until you begin to do like 20, 25, 30. Ehen. Na that time I go know say you be man. Now you no be man. No vex o. If I call on my way to complete the 20, something go happen to me, wetin go happen? If I die? I go bury you. No be worry you take come from. Go bury you. Just open your hand, beg. Open your hand, John. Ma ṣe bí ezi. Open one. Take this one, make you chop, make you comot for my front. Not there. Eat am now. Na for dog, abi for me? Make you chop am. If you no go chop am, make you go give Don Jazzy. Hey, you remember me something, no? Hey, Don Jazzy, rest in peace. Hey, die. Why na? Oh, I miss you, Don Jazzy. If na you wey dey alive, this kind thing no go dey happen to me. I go dey try for night, dey do reach eight and a half. Okay. Meat. No worry. Later for evening, I go go eight and a half. I don tire, I go throw am. Jumbo na mumu, eh. Jumbo na mumu, eh. Madam Jumbo. Good afternoon, Ko. Oga Jumbo dey for house? Na wetin happen? He no dey house. Hey, I no dey for house. I get for one movement I wan do. Na wetin be the movement? Shey na movement of money? I be wan follow me go for somewhere for. Na where be the place? I just take for six six bottle. Just six six bottle for test. I no understand. I no understand o. The six bottle wey you dey talk now, I no understand. Bottle, what kind of bottle? We have different kind of bottle o. Six bottles of alcohol. Yo, why? You just test the body. Olórí burúkú ni ọ́. Na God go punish you. So na you dey teach Jumbo how to dey drink, abi? Wallahi, gaskiya, wallahi, I never reach for five. I say, na you dey test, na test. Ayi, na you dey teach Jumbo. Na you dey teach Jumbo. Na you dey teach Jumbo how to drink. Na you. Wait, wait, yo, wait. Na you dey teach am. Na you dey teach am. Hey, wallahi, na you dey teach am. Hey, wayo, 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 Penina, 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 wait, wayo. Madam Jumbo, Madam Jumbo, wayo, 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 wayo. Olórí burúkú, na God go punish you. As you dey run go so, you no go run reach house. Oloshi, make una see o. Neighbor, you dey spoil my husband for me. Jumbo. Ah ah. Oloshi, this your cap, eh? Na evidence for you. Make you come gutter, come pick am. No be you I carry go, but na you I carry go. Titi tomato see o, owe. No be lie. But this boy are very foolish. Girl wey you carry go party, no be you carry go. So anyone you carry go party, no carry go again. That is called club prostitution, club romanticism. But Titi tomatoes, abeg make I drink. Life is beautiful. Yeah. Yes, I just start with this. Huh? Anyway, no problem. Me, I must drink o. I must drink because this drink na dey born me. Hi, my friend Ibrahim, I miss you. I miss you, Ibrahim. Oh, wherever you are, I miss you. Remember me wherever you are. Just want to remember you so. As I'm drinking now, I drink one for you. I drink one for myself, Ibrahim. Anywhere you do, I miss you. Oh, wetin my wife do Ibrahim? Hey, wetin my wife do you, Ibrahim? Very painful. It's called. I mean, wetin my wife do to you? So painful. It's a sudden attack from my wife to Ibrahim. No problem. Rest in peace. Wherever you are, rest well. Till we meet again. I miss you so much. But I will ever be drinking and remembering you. When I take one, I take another one for you. That is it. Life is beautiful. Ai! Zero. Nzo teta. Tó o bá ṣe tiẹ̀ mi ẹ̀rọ kíkọ. Five bottle you don drink, you never pay. Who go pay for you? Since morning you dey there, dey drink, dey drink, dey drink, just dey shout everywhere. You dey disturb everybody. Think say na only you dey here. Eh? Tell. Imabo. No call me like that. No use pidgin spoil my name. Call am for English. Imabong. There's no man where man dey work. Na there for the shop. That is why they call am workshop. Abi I go dey work for here where they produce all this drink. I go dey go Kane Pomade Company dey go drink, or where they produce toothpick. No, na here I go drink. Either drink kill me or I kill drink. Two things involved. I'm saying it. I must kill you or you kill me, because in drink I was born. So my friend, get out. You no know say the worst wey you and madam go do na to take my salary. Even though I walk through the gutter, I shall never fear the Lord, I mean the land. For the land I would dwell until my wife come and rescue me. So help me God. So I'm just starting it. Either alcohol kill me or I kill alcohol. I'm telling you, now out of my sight. Out of my sight, don't come and distract me. Make I no distract you. Eh? Make I no distract you. No be your fault, I no blame you. Stay there, dey drink till you die. Yes, I will drink till I die because I will never die until I drink. Eh, bring more seven bottle. Bring seven bottle to join this because this is just the beginning. Don finish. Dear Jumbo, how is Lagos and you peoples? The thing both us do last time has resulted illness. I told you to use preventing. You say sweetness. Now conceive in me. Mother cries, father cries. Send me some monies or I dies. From your girlfriend and wife to be's, Omotekoro. Signed by me, an unconceived baby. Correct, abi? Na good letter, sha o. But if you no write say you wan die na. Why I no go write am? No be die I dey so. Yes. Jumbo comot for this village tey tey. E no send me letter. Now look at now. Look at. Now conceive me. Ah. Oh. Na true, sha. But no worry, yeah? No worry. Jumbo must come back. I worry. He must come back for you. He must come back for you. Yeah? No worry. No worry, yeah? The baby is boys. It's boys. It's boys, abi? Good. It's boys. Hey, I dey feel am o. Jumbo is boys. Hey, the thing dey kick my hand. Hey, Jumbo get luck o, it's boys. Hey. Omo. Na me be Jumbo, nobody go break my heart o, because my heart na kpomo. Jumbo na mumu, oh, eh. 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 If I be mumu, eh. How far? How you see the drink? E go well, abi? Good, better. Go well, abi? Yes, yes. We dey try. Even as NEPA no dey, our drink dey cold. Eh, monkey, how far your drink? Your own cold, abi? You dey craze? Na who you dey call monkey? Because I call you, come drink? Oh my God. I forgot. I forgot. Oh, na you. Na you your wife run leave. Oh, no, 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 no. Chineke dull. Shell. I understand your condition now, my brother. Please accept my slippers. Na your wife run leave you so, it's a serious case. Ah, section 2, verse 4 in the constitution, when a wife run from a man, it can make a man craze. Oh, damn. Eh, Chimpanzee, you sit down for here, this monkey dey insult me, you just quiet, you don't talk anything. Who dey call chimpanzee? Eh? Na because you come here come drink, na make you dey call us chimpanzee. Eh? Abi dem swear for you? Oh, don't talk, don't talk, don't talk. Don't talk, don't talk. Hi. I want to ask you a question. Why is your voice come big pass your body? Wetin concern my voice? Dem swear for you. Eh? Dem dey worry you for village, dem dey worry you for village. Come, monkey, don't ever talk to me that way again, because if una come here, come drink insult me, I go dislocate una face, una dey hear me? I no blame you, na your madam I blame. I no know where your madam carry you come. Quiet! What's wrong with you people? Because you're quiet for now, what the what have you not made? Na because say I get one useless madam wey dey here wey dey give una face. Oh, if una open una mouth talk rubbish here again, I go destroy una head with bottle. Nonsense. And wetin you go do? What I go do? What I go do, right? Leave this place one, one and a half, one and a half half, one and another half, two. Abeg, guy, no dey go. No carry money go. No, no. They go punish you now. No, wait. Wait for me, I see the agony of bottle. Nonsense. Come here, talk to me anyhow. Koniko, who's that? So, na so e be o, na the matter be that. We don do things o. No go down. Yambu, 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 If I dey call you your boo, dey call me Maima, go dey make me dey happy well well. Hey, e get wetin I wan ask you. I dey think wey I go ask you when I go dey ask you. Today wey madam no dey, I fit ask you. Abeg, go straight to the point, yeah? You fit sing? Sing! Sing! Hi! You know what for you? Hi! Me? Na me the other kind question when I sabi sing. Hey, you never really know me. No play with me, oh. You don see where I for dey sing, where I for sing for Warri, for the area. All of them gather money, take police arrest me because of the sing when I sing. Why? They say because I sabi sing too much. You don see where person for sing, dead body wake up begin to dance. Jesus. Na so e be. Nkata ekpa. You go follow me go my village, go wake my baba from grave. Na sing na kill my grandfather, kill my grandmother. I no wan make e kill me, na make me dey use my brain. Abeg, no sing for here again from today o. Because if you come outside, you go dey sing, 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 sing. Make me and my madam no come die, abeg. Yeah? Na get out. Make I get out. Get out. No be your fault. Na me come ask you whether you sabi sing. Idiot, nkpo ikot. Asoko tie me free the enanga and this. Ọsẹ nwe. Make I go check wetin I Ọsẹ nwe, what was it? Today, ubu ri angbo go itie me. I'm your rock of him. Eh, no be only you be rock of age. You be rock of age, create for me. Let my life be. Me and rock of age. Nonsense. What is happening to me? Which kind of wahala? Who employ this girl with me? No, no, no. I go resign. No, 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 no. I go sack you. Nonsense. Come. No put poison for my food, oh. No put poison for that food. If you poison me for that, my spirit go worry you. Okay, now when I know well, oh, I fit make a baba bato. Make I show we for happy. Hey, things dey happen. Love, respect to myself and to yourself and everybody to yourself. Yeah, chai, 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 chai. Jambu na mumu, oh, eh. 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 If I be mumu, eh, eh, why you dey another, eh, keep on. Yeah, man. Two fingers in the air. Kosa, Kosa. Yeah, I love Lagos, man. Sure, man. Chineke doll, man. Yeah. Hey, yo, man. Oi, oi, man. Yeah, organize ball. Yo, man. Oi, yo, man. Yo, man. Oi. Oh, sure, man. She, man. She, man. She. Yo, man. Sure, man. Yeah. I love Lagos, man. Yo, man. Come, what is this now? You dey go punish this girl. You don't really well. Na so you be. I dey talk to you, you don't know say I wan speak you. You dey go leave me. If man wan speak you, you no dey know. You no get common sense. Na so this Lagos guy go dey do. Come and spin, come and spin. Well, you man. Madam. Hey, Jumbo, eh, Jumbo. I don come from market. Welcome. Thank you. Wetin you buy? Ah, madam, for market, if you see the way everybody dey hail me, Jumbo, what? Ah, madam, I get level. I get level die. I don see am. Hey, let me see where. Go market, come. Na me go dey sell go market o. Na be this. Everything finish. Jumbo! Eh? Jumbo! I dey hear you. Jesus. Where the rest thing wey you buy come? Man, why you dey shout for me anyhow? Don't shout for me anyhow. Now, I'm a man. When you know yourself, I go market, you give me common 6,000 naira. I buy this thing, you dey complain? Common 6,000 I give you. Let him buy this one come for me for Jumbo. Jumbo. I take 5,000 take that taxi o. Taxi 5,000. They buy this thing 1,000. Go market, go buy. You wan finish me for this place o. You wan kill me o. Wetin, why you carry the charge for me? Me wan carry. Jumbo. Madam, na me pour this drink. Yes, wetin you wan do? Na me pour this. Na me pour this drink. Jumbo. For my shop again, Jumbo. You wan kill me for my shop. Abeg, okay. If you marry woman, marry woman. No, you marry woman wey wowo o. Because if you marry woman for your house, eh, no which Hello? Ah ah, Jumbo. Na which kind level come be this one now? You say you dey come, make you go comot, you go come back now now. You don reach how many hours you never come back? Ah ah. Ewa ni gbogbo oṣì ń sìn na, what's causing all this nonsense? I don't like it o. Make you dey come now now, I wan see you. Under 1 hour or 30 minutes. If I no see you, work go start for this house o. Eh, you are make you dey come. Eh. Bisi o. Bisi. Jọ̀ọ́, kó rẹ̀ wá jàre. Carry yourself come. You call me. I call you o. Make you shift first. Since yesterday wey you come, I dey ask you say wetin you come do, wetin you come do. You no dey ask me. Kí ló wá ṣe o? Mami say make I come do holiday for your side. Mami tell you say make you come do holiday for my side. You sef come dey bounce dey come. No see say you no get sense. You no know say now I don marry. Yes, I don marry now. Eh, so you go go. Husband. You say you get husband. When you never can show me, never can show me, you say you get husband. I no know say na you be the mopo wey get for family now. I no know say na you be the mopo wey get mouth to dey talk. Dey tell me say me I never carry my husband come show my people. You for tell me say na you be mopo, make I stand up dey salute you. Orí ẹ ò pé, come make I tell you, this house no go contain you. You go go back today. Wọlé kò kẹ́rù ẹ kó máa lọ. Make I go back to village. Yes. You say make I go back to village. Na water I put for mouth before. I say make you go inside, pack your load, make you dey go. You disturb me yesterday too much. Me, I no dey go back to village and I no go go back to village. Una see me see trouble. This girl dey tell me say e no dey go back to village. Una see say yanga dey sleep, trouble dey come wake am. Come, ile, this house no go contain us o. Ah, because you go too disturb me o. Ah, Bisi go disturb me. E go disturb the work wey I dey do for morning, for afternoon, for night, even midnight. Wàá lọ o. Make you pack your load, come dey go before Jumbo go come back o. Pack your load o. Bisi, wetin make me call you be say, this one wey your sister dey tell you say make you go back to village so, I beg you with the name of God, no go. Because if you go, the next thing wey you go hear na my death, I don die. Ọlọ́run má jẹ́, you no go die. I go die o. Shey you get your mama number? Why I no go get mami number? Carry your phone, make you call your mama say make e come with all the community people wey dey there, all the community people make dem come here, come stay. If no be so, the next thing wey you go hear, obituary. In Jesus' name, you no go die. Wetin wan kill you sef? The thing wey make me be man, your sister don comot am from off my body. It's not valid. No worry, just do am for me. Even if they wan kill you, make sure say you die, make I for no die. You dey hear me? That means make I call you. Eh, if you no wan make I go back to village, you go dey give me money. Money? I go give. If I no get, I go even borrow. I go give you. So far make you stay. Oto, if you say make I no go, I no go go. As I say you dey give me money. Thank you very much. So we are on one side though. We are on one side, one team. Okay. Oya, go house, go prepare that food wey you dey do. Eh? Eh? You don dey call me again. Imabong. Madam. This one wey you find me come my house so, I hope say all is well o. Madam, all is well in Jesus' name. Amen. But na that your oga. Your oga. E dey for our shop since morning, madam. This one wey I dey tell you na real. You no go organize your oga again if you see your oga. I no go recognize, abi I no go organize? Okay, madam. Sorry, e no go organize your car again. E dey for our shop since morning. Dey ring, dey ring, dey ring. Dey toss, dey toss, dey kiss. Dey kiss, dey kiss. Anybody, any girl wey come our shop, e go toss am. E don drink two crate of beer. E dey there dey sleep. Madam, I dey beg you, come go carry am comot for our shop, abeg. So e busy dey kiss women. Anyone wey e see go dey kiss. But wait o, I hope say Ibrahim no dey for there. Ah, madam, no even talk that one. Two of them na cat and rat. Two of them, dem dey there dey talk. Ibrahim dey gist, dey talk, dey talk, dey scatter him body, scatter him hand. Your car don sleep go. Whether na Ibrahim talk dey make am dey sleep dey go, abi na the drink, I don't know. E dey sleep, dey sleep, dey sleep. Madam, abeg, come go carry your car. Make e no come kiss all of us. Me, I no want him kiss o. Abeg. I hear wetin you talk. Okay, madam. Make you sef begin dey go. Okay. Thank you, madam. Thank you. Thank you. Bye bye, madam. This Jumbo. Jumbo abi na wetin dem dey call him name. Say e come all the way from Warri, come dey come frustrate me for this Lagos, for this town. So tey I harbour am, everything for him life na free, free, free. Come say go frustrate me. Na God go first frustrate am. Make I go change my cloth first. Make I shop. Jumbo na mumu, eh. Where this man? Jumbo! Jumbo! Madam, you don come? Ah, Jumbo. Madam. Do. How business na? How the market? Ah, madam. I sell everything. I sell all the food and all the drink. Na the last one sef na I dey chop so. Eh? You sell everything? Wetin happen? Madam, surprise. Eh? Surprise, surprise. Jumbo don sell everything finish. Eh? Madam. Both fridge, food and the drink. Everything, madam, every. Eh? Oya, Jumbo. Bring money come, count money. Which money? When you sell what for food and drink now, bring the money. Money wey I sell? Eh, bring am, bring am, make we count am. Money no vex. You dey oppress me. What be your name? My name? Madam Shop No Pay. So as your name na Madam Shop No Pay, anybody wey dey come, as they eat finish, eat and go, eat and go. Don't pay, don't pay. I'm obeying the name of my madam. I'm trying to be very respectful. So all of them go. Jumbo! See, you hear who you dey talk so? Jumbo don kill me o. Jumbo don kill me. Jumbo! Where my money? Which money? When you sell? Money, abeg, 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 abeg. Free food, free drink. Jesus. Jumbo don kill me o. Jumbo! Leave my shop. Jumbo! Go where? Hey, go, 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 leave my shop. Hey! Jumbo o! Hey! Jumbo don kill me. Madam Suti. Hey, my shop don empty o. Sorry. Hey. Sorry. Hey, oh, when I born start business. Hey! Jumbo o! Madam, no cry, dey make me cry. Jumbo don finish me o. Madam, sorry. Ew, ew. Hey! Free food, free drink. Hey! Jumbo o! Ew, ew. Wetin I wan do now? I don't know. Hey! Jumbo don finish me. He said that things finish, no money. Madam. Abeg, no vex. You fit borrow me comot 2,000? Because when I dey come, I get one thing wey I see for front there, I like to buy the thing. I borrow 2,000. Join food and drink, you sell throway, Jumbo. Eh, Jumbo? Eh? You say my food throway. How many things you throway? You see my company throway like Jumbo. Jumbo, oya. Christmas, oh, Christmas, oh, everybody must cook rice. Oh. Christmas, oh, Christmas, oh, everybody must chop fowl. Me, I go sick die, oh, but God no go help me. I mean, God go help me. Make this man wey get this bus come, make I go ask. I need to make some money for Lagos, man. Chineke. Hi, see this witch. Hey, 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 stop there. Oh, you again. No be you ask that day wey be say I wan see you. You no just show concern at all. You no get conscience o. You no get conscience at all. Dem no create you well. You no know say I wan speed that day. You enter keke, you waka leave me. What is wrong with you? What is wrong with you? I'm asking you. What is wrong with you? Eh? What somebody go do to carry wey be say one night do like this? Eh? What? Eh? I mean, what did they worry yourself? Are you see a doctor? Hi! Na me you slap? Na me you slap like this when my sense and my spirit come run comot from my body before I come come back now. Na me you slap like this, my spirit come confuse. No worry o. If no be that kind luck, the spirit for lost. Man. I need to see a doctor, man. Got this slap. Don't worry, man. Make I tell una wey be curse, na dey maltreat us. Na go say Maria wed John and na John dey spend money. If una see the poster of marriage, okay na. Na go see where the woman put hand for the man shoulder, dey force the man enter marriage, and the man na dey force, na dey spend money. John Boo. Hey, I no wan do again o. I don tire. I go don tire. I don tire. Who dey pursue you? I no wan do again. Emma Bong, na you. Abeg, no dey call my name. No dey spoil am with English. Abeg, you dey use your English dey spoil my name. My name na Emma Bong. Call am. Wetin dey do you? I say make I come take you. Since how many days you no come work? You well? I no well. God, wetin do you? I get some waist problem. You get accident? This one pass accident o. God. For this house, na two trailer go jam each other. When the two trailer jam each other, na the one strong pass come destroy the other one. God forbid. Motorway abi trailer? Which one? Na trailer, better trailer. Why trailer come enter your house, come jam you like that? Sai, madam say make I come take you, abeg. Bo, sorry o. Bo. Sorry. Oh, sorry. So which day you go come work? Tell madam say, in case if you no see me for work again for life, make you know say the trailer kill me. Abeg, no die, madam no get money for burial. You know say your bread is far well well. No die, kpo. Sorry, I say make I come take kpo. Okay, kpo. Tamba kpo. Sorry o. Bye bye. Bye bye. This dream, God go bless you for waking me up o. Even for dream, this woman no go allow me rest. Oh, God forbid. This woman don pursue me for physical, e no reach. E still come follow me for inside dream. Hey, where I go come run go now? Hi, where I go run go? Where I no, I go enter this house again. Abi I go go out. Abi I go go dream. I don't know. Oh, kpo, kpo. I go out, kpo. My belle o, my belle, my head dey hurt me o, my head dey hurt me. E dey do me fugu fugu fugu. Ai, my belle, ai, hey, God, no be tired this o, my belle o. Oh. Jesus, Yambu, wetin dey do you? My belle, ai, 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 my belle. Wetin this one dey do for here? You know say I like drink well well o. You know say I like drink, I no fit do without drink o. As I open the fridge, as I no come see any drink for the fridge, I feel say na drink be this, na come drink am o. Jesus, you don drink soap. Eh! You don kill somebody. No, I no kill anybody, I kill myself o. Ai! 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 Oh! Afọ okpono nte mmiri adị were pefie. Na true. Oh, my belle. My head dey hurt me. Ma, I go die. You fit die o. I fit die. God, I go go. Na so I dey die. Naira, make I go call ambulance. Ambulance. Hey, yo, man. Na me be Jumbo. Nobody go fit break my heart o, because my heart na